angna furu kebuta kabi lamari min ani angna furu kebuta kabi lamari min ani humni menai rohor di amari rewai bekhani angna furu kebuta kabi lamari min ani khapangni takuktai bukuk song obo chungtini kaisa jaga sokpaikya obong kha belbari ar di block ni bisingo khobjak obo angke Shantinagar obo para Konaram parao Mia 21 tarik salmario I salnai saltam belai khe watui kobang phaima bai hasteo kobangma jagano tuilom kha kobangma jagano kebo langma chokha amhake hapung hate kwa gai thimani mangpli tabuksa jorotei chini thini koktoma tongo amhake khorok sini hai chini borok thimani koktoma angke oro je Shantinagar ni bisingo khobjagabo Konaram parao hangke chini khoroksa musuk digra musuk rimani musukno basrina thangai je tuyok logi thuinai bini mungkai Shantinagar hangke Shantinagar mani bini bihik chungtini oro Shantinagar mani nukhungo phaisok paikya o Shantinagar mani bihik bai chungkok salainai tamokhe bahaike opati mungkha bahai tamungai bahaike langma chokha obono tui puila bahai ke bo nokni ongkhormani obono tui nai chung chini chakra takuk Shantinagar mani bini logi sangbai kok salainai yong in bung sagradi Puti Deborma tamungkha adino bahaike bo nokni bufru thangai bufru musuk digra renan thang noita সময় রেখা musuk ain khorong kotor ke sadi khorong pali khorong palia angka olkha musuk digra re phaye miri kongsa ngai maike sawai gata o phungo ke bo musuk ripur ke maisi chajagya angka ola bo musuk digra re paye maike sawai login tase thangka tui tor na kha musuk tigana okhaga nithakta ye sungba su tor ni wan sung gata musuk ke mabse tong nong musuk buni bagi tu mansi dan ke kere tu mata mabse tong gai mangai damil masa daga musa mangai asa angke aje tabuk ja muso digra roi nai kologi tongai je nong ni je thangmani abo basina thangman kap ka gaida gai ngola ka tamang ka do saiknar kadi gam pore gai ani bani basado phaisa baya wa ko tei do kolong nai kha phai bai di tei tor mo goti keri kha angka jotun no khari thangma ka ar sini ke otabo ani bagina sani bosa sukta boka kisa nur ke kha poti hawi kelak thangman ta ke kas pandung nai keri bosi menur o je nona puila sahonai abun bung kata mo mongosari bo nuhu hore sahokata sahoke nor jotan thanglai kata jotan thangai naiman nuliya Saimalia bono nugulia aro nugulia ga musuk to tongsaro musuk ka hano bokhor tise hano ko tongka musuk ko ta kisan bagai tinyan ta o musuk ke nor apur aro kelugjak nugu khata masa
Nay mang này cái bọn khen cả lăng khá. O masan bagi thampi man ta bo. Thằng mình ta. Mà ai lưng man lúc xuống này các bạn sụp lúc khát ta. Anh bài này bố sụp. Min busung bung tamo. Son rồi. Erpore ke norok boro thangka ka kun saimalai liata. Kun phát say mà liya. Jot ta bora ko tui pakani boro rok phai be bang ro chok bai kya. Ma liya. Gola bai ke saiman kasa aro tong hunai. Kalau ti kisah ko miwe. Kisah tui phari angko phurung ka kisi sa phi kong lu khata. Apur ke phigong nuk jakata dei kom ke. Kisi sa lu kha. Tob se an jaga sak choya bono na hapuru. Apur ke police ro fire service ni police ro phai kya. Phai kya. Boro phai da tisa. Boro phai tisa. Ke erpore bo nono o je pro bo nok ni ongkhri thanya da. Apro nono sala sar salang sa bo musuk duko amhai tuitori ko tang kang nai gi na ro khni sa salang. Nono Tam suwa kha bo tifan tori manok lori ri gera na li sai languta. Hingga thang dora ba noga no ba amsuk ngan ni ke wan so yata. Angge khapang ni takok te bukuk sang norok khanai man khana thui thangjak shanti debor mani bihik boni khuktei phongo miani salo 21 tarik phongni salo belai ke wati phaimani bagai a jorao bo musuk senani thangmani musuk rinani hini thangmani yagulo bobo hake pati mung kha o pati mung bo sai khana ka norok boni khuktei ni saiman khana phia bono je musuk rifru je tuyo kulugu hnuinai je nugui tongnai mongol sori dang kamo Mongol sori ke ti kelang man ya son jo hinung nai. Buko mongol sori gangka aingo nong no sao kata Mua ko to tuyo kelang nai kha dori phai bai de musuk ni bage ha hai no. Pudi har korang tong kha ni sauta. Bonu kata Kam tini sau. Hingga son jo ke puran nukso kata tuyo ha bai chang. khapang ni takok dei bukuk sang je puro je thui thangnai je shanti debor ma musuk no bachini nan thangai haru korangai klekte tuyo kolongna nai tongpru nuhurnai mongol sori pore ke paithago ke taioisa mongol sori sonjoi nori hinei je sahor ka je bo tuyo kolongnai kha abon bagai last to taisa thangpika thangai sonjoi debor ma abo nuknai bon borok bai bo chung kok salainai phaidi hingke tabuk je puila bahai ke nuhuka sahornai mongol sori bai chung kok salainai tabuk chung je puro a musuk seboi tuyo kolongna nai tongpru je nuhuri je parani borok no hai ko sonjoi ni borok khorso tongo bono sahonai o borok bai chung kok salainai nin bung kisa sagredi mongol sori boba haike nung nuhur horka apro je musuk sana thangai je tuyo klogi tongpru boba hai nuhuri nung kamini borok no sahoka Afro ke mua koto jethine ke ban mua koto kalayo bo ko musuk ko tonggoi tam nai ko tiktori he kita asomsa tiktori haye hanyo yangwa sangi musuk chili rupang ti yot thinya nai tong hang ke bo khasi ki phaya no sabu ani musuk thinya nai tong ha patam khani ke phagere di ni sau ingang bo ani no ko phai sapayo inge bo ban bak sang thangai bo bi ko ni nyai laikha nai mani musuk ko bo nya hanyo thinya nai tong ha inge er pore ke tam khani kani bo yang wasa han kepalok tang turun tong han ke bonang saka asuk wati phai tong ge tam go khe da tong no ro dati no phai ti sapai me dan saka ge kepal ta ge tong bo ta ni kepal sikhai ju na go le khe ang bona saka mua ti ro go la kan tang khodi ti je khe tori haja ang ni no sala song thangai sai ge na bin bisala bum bibisi ang bibisi no thangai sai ge na bole juan ba te he musuk duri ko tan sui de ri ma no hani ang no saka bonang kang khaji gi hai nai ko bin besala na sapai kyang ke sonjoi ani daran besala bonop saka nge borok olkhe kiphili thanglai ke bin besala bo thangka au sonjoi bo thangka nge bin besala ke no sunur gelia bote hela song ke sonjoi nge bokhorok da tamjani tilip sa hama nukpo nge angke to bontai kiphili nyogelia boyang ani ko nogana tini bari tongai ti khaji thangai habai kya pote yata te habai angte bon nuglia ta এরপরে নংতাই নুগলিয়া নংকে এরপরে বননো সাপাইমান পরে এরপরে নংখানা হারিদে নাইখা যে ও যে মুসুক উকমান জাগাও ang boy baksa thangai naikha
bo apro kesang masa da dir kelejak tai musung joton ti sai hoba ki ama sa simi tong siu gai tam ke ti kisar ro ebre hani kolu ko pung gei ko bukhuk simi waisa nukja ga waisa kongoi hani ko tong ta Musuk. ge bo apro hani yang wasa shotpot ngai tong ko topon bonang sai kya buka muaw ko asuk ti ro go ti ko to ro ko tang pho diang ni salan thang sai gira na ni kang no ko phaine yang bin besla song sapai kya muaw le hani ko bor haing tong ha musung ni bagai dori thani ni ge borok musung ti sa ko na thang lai kya ge sonjoi bo thangka apro sonjoi bo thangai bokhorok da tamjin te haman no khapang khatai no rogeli ata Musuk da na ko borono. thainyai no muano Aro musuk khenga thangtini bokelek mani nugrugi kita kisa. nurgi khapo ge musuk ge to bos kelagi thang ge musuk no to te ke phano khelsi khajagli bono mang se rutuk laisi bono mang se nalaisi ge tei bom se ko kotor ke phaija kuno sak sogya sak sogya ar han tei je ke phaija ke ba ma ko le tang ge bin besala nai khya ko ka bin besala te kisa keleng ma haingi phekya apruta ge ba tei nai maliata Angke a jorawo jepro phungo angka abo koita jora rogo nono sapai mani bo bahai. Saideman time ro. ang ba kha time lo nai jang le to phone 11 11:30 hairok len khana buano sapai mani ta wate je ke phai chungo buano sapai mani ke 11:30 hairong khana ta Angke bo apro je phaipro nono sabai ke bo wati sijagui no wati kebang apro wati je phai tongsa. wate ebre ho ke phai chungo ke bapro ke leija khani dur da ka se tuijak sati an no ko kala hangka no kawo da ke botala hang pika bapro sago kamsli kumsli sumde sudu pen simi kanja kaisa Apro. kasang ma chawi han dur ke leijak ta Angke a jorawo am haike nung paran borok sabai joton paran borok odo khopai ke apro. thangka paran boroi ko ta faste ko to besla bai ko sonjoi hinmani bo thangka ger pore kete bini bihik song rok joton thangbai keta thangene paran borok bo thangbai kya ko bai kya ke siri mokoro hai nglai kya ger pore ko sin param chai gana gini ni joton thangbai kya ko bai kya nutuk lai kya kasulai kya tamong lai kya to phano nukli ata bonotai Angke abo koita jora rogo ke bono nuk khasa kamini borok je norok. emne ko ekta hairong khana apro ge tui kisa kesep kha anga apro henge kisi nukjagoi tongpho gange apro ke ko fire service ro phai kya ko kha ke nutuk lai kya ko lai kya apro man kha Angke khapangni takuk tai bukhuk song sung tabuk sonjoi bai kok salainai yango bo bahaike ringjak mani yagulo sonjoi thangai borokno je bachiri mani je a je thuinai borokni bahaike bonugui kya abono tei bono sunai bungtamni ni An bungke sonjoi je bruma. nung bahaike bo bahai sabo nono sahorui nung aro thangka haikeba ba bahaike nung nugui kya Ang de angke iko nogo ang gari sui tongmani gari sui tongnai gari subai nai nok gante habi thangka ang nok gante habai thapa rogo hormusung kesang hoinai no hormusung bai tongbai mani ke maisa bai kha maisa bai dorok ke no ang pen kana tongmani sati hoi don thanai pen kana nai tongmani ke pi phai sabai ano ni kaka singsong ni musuk tiya kozok tongkha ni ano an pi phai sabai ta ke ang dor pen kai sini no khaji thaka khaji thamani ola ma dor khaji thamani datlang than ni saung ke datlang thang ni tasi phiro phai ka ano ana ma da ya paro ka ono doglam dor no ga thangai no nugui kha ka nugui mani bono nugui tong kha ang da tuja khai ka tuyok tong mani kang bono sirkho ka ang to an dai no ang khwa ni ringo khwa daya kare hi mani bo an kok bu khana ya ok bu khana liya bo dukhin phang na chikjak ke bo ang thangai soi pur to bo kligya kho ke ang thangai soi pur kligya phana an yang mang se bisi tuidar je phai tong mani ta ke an yang tuidar ba ang ti parang malia ke sarap tong khana bo tuyo slip sap thang mani bo tai khufung liya ke ang Ora apro nung bai kok salaiye je nung sahor tongkha ta ing daya ka de hempurung kana bo tuya hapthangka bo ang sar tong mani bo khnaya bo ang dokhin bakang mang nasijak bo datei hai ke oko pupa ge tongota engka angke tuisa ka no mali tong honya tong pula pro engke daya bo dabaya kalia engke lasuka habi thangka engkang pi bo somai ka soi yang pi no ang saka ang on nung sai ka bai ka da engke pi no saka ang para thangi sai gere di phat ang mor saka thang sai bai ge di ka song no ko andai ang ko kluk thang ai sang ka no pi ta sa ka bai phai ke yang mor saka phai sa phai ka ang bo bon lo khaji phanya ang te pukit par di thangka bo ang nai engke bo kupungli aga apun to musuk to kluk tong ko musuk to khengmaya ko ke musuk alka ani dai kluk mani 10-15 minit pore se musuk bo yogo alka borok phai chom bo phiok pai bonon engke o kluk ma pore ke sungbo ayang thanglai ka yang o tuidar bole ayang laso ayang o paka thanglai ka engka ayang bo ang skang khaji thangka engka yang o ke phanani bo kari ka ke phai ayang thangi nyai
malai khe kono borok malai ma pore khe fire service no call khali kya gang bo phun tlang ja ano fire service no call khali kai dini ano boide gele khe gang phun tlang ja deha ji kisang kam kum sum ja ya gam simi si kan ja khe ano fire service no call khani sa khe sini or ni thabudu resin dila khayo bor ni mobile bai call khaimani fire service no call habli yang kala so sinong ni babu sopai kya bo an babu gari chalu go khe bo sopai ma pore khe an babu ni number be call khaipur khe fire service no call hapang khe tagajola fire service bai yang jranya fire service dujona no sopai kha sopai ma pore khe fire service no phungna phaitini ka oro an daino kathima phai kha kuphungjak o somoy khe emne bo kwlung mani 1.5 ghonta 2 ghonta hai ka bo no kathima mani tui kese bui tongkha phuru bo thima je phuro nung ani daino nugo aphurke musuke tam bo hai jaga musuk ke ekdom prati kajaro bo habo makaya kunma makaya prai swnghai borok hingke o jaga tui je okma jaga 2 kusung ro kawan je tui torman jaga o ga am musuk no ka aphur khere khengasa naro swng to khengmaliya oko an dai kluk bai mani okoni pore 10-15 minute pore alka jagani borok phaika alka jagani borok phaine yang para tola bkhani no arom nai phaimani bono swng da yapar kha da yapari bo thangni kosmos ke bo musung ro no kasawai dera nawai bo khe dukhira sikha kha tarpore bo okai hekata kosogoi musuk to thikya musukle thiliya musuk to basika musuk basika borok basiliya ta hingke bo thima jaga bo nongno phunukma no or kuno washing bo kri kuno washing bo kri direct bo ekdom pura soman jaga se kulugo do bo ekdom soman jaga se kulugo ang omo tak phana ke nungnai ba ang phunukma no khapangni takok tai bukuk sang santi deparma je thimani oro no bini musuk digra mani bo thangnai 21 tarik May ni salo er pore khai bo o jaga o musuk digra mani yagulo no tui torui o jaga o musuk kluk mani ulo norok video nuk mankana mongol sori je bono sahor man yagulo sonjay deparma oro phai nai phaikya naifang pore sonjay sagari oro nung bahake nuk phaikya yang bo jaga phade ang nuk phaimani hingke iko o tui krija bobo yang hadi iko tui je tabuk choli tongmani o tui choli tongmani kaisa wa pisa hai kosom hai nuhya da o jaga gana wono bono ang klungman jaga nukmani hingke ang tongmani khe o yang tongso che nuhmani bono hingke o somoyo tui bo onek kotor ang bo tui parwngmaliya bono ang puila phuru da tuijak hai nuhuka mane tui yok tongma nuhuka tui yok tongma pore ang ringma pore bo oi bo hliya kun bo hliya bo yang o nasik last ke silpha tui hapsangkha tai pepala phaliya pore ke nung tam khai ke paran borong ni ringli ada pore kha ani pi je anur sainai bono ang sapika bo an gana sopaika o somoyo hingke o somoy ang bono saka pi oko dai kluk thangkha thangri par hatai thang saibe gere ring saka ke an kaka song phaibeka an kaka song phaiben pore ke iko yang nukhuna o jaga an kaka song no hongkha ang tei kaisa sin paran tongo sombram hinui omono swng thao khlaio tui khai oro tui kha apru busung kana u je wa busuk krida u wa busuk jora dalai kha na bahai o wa busuk jora de o iko tolani u ko je tolani wa krida klaijak a klaijak abun dalai kha omo to nukjak ya iko yang o no chagini di iko yang current pillar nuhuna o current pillar bai baksa tui chugui tong o somoyo hingke tabuk sung je basai tongmani tabuk je sung basai tongmani o basai tong bai teibo tui chukhana dui kusung rok kau sung tak je basai je sung tabuk sai tongmani ombai sung dui kusung rok kau o je tui chukmani o somoyo hingke olo ke nung bono je nai thangmani pore oro kluk kuphung namani pore nung nin pi songno sahor bai jotono boror phaibekya er pore ke nung bo musuke bo bahing tongmani o jaga o musuk biang saito o musuk yang orda yang saito apro kosokjak o didolo musuk kosokjak bo hama sugya o musuk ikor to tiari o tiari bo da bo to dukhi kolok bo ni musuk to o rogono soikena bo tiari rogono o musuk o somoyo hai kuluk kupungui tongo o jaga o yang phunula kisa yang o jaga bo doklo je dolo tongmani arda o dolo tongma ji dolo or tui kisa kia tui tongi ba o ji dolo no or takpan thangi nai di bwtang jora kaun tui or to tiari hingke o rok nai bon musuk apro yang oke bo jaga je manu huni mani o man mani ke bo doklo bo man mani ki tak tui kosok tongmani o yang last ni tui kosok tongi da o ji dolo no bono mano sung bono o jaga no tuiyo ang haman nugo mane lukha habai thangma nugo ang bono o jaga bono mubo bono kwthai bo mankha ta bono
जों oje bo leak saka habi thaman pore ke nang apurke bono nai tonglia dana po nang ke biak ang oro no nai tongkha nai tong pore pisong saitu baikha tarpore bon busla bo sopai ga yang tei bon busla sopai pore oro bon busla bo kuluk tong phaikha kuluk tong phaima pore an kaka bo phaikha an kaka song jodon phaibekha phaiben pore जों नखौ खाङो सिमपारानि ओ एं पारा गाना सिनि tongo somram bobo नखौ खा जागा नखौ pore जों saksoinge जों tasak hasima thampika जों phanpariya जों tui jokhonte kotor जों tui yokpano जों boni o je klema jaga जों phaimaliya family ang tongta engka apro musuke apurke musuke bahing tongsa musuk to apro जों phiok maya kho musuk ka dkhai khajak ba khajak oko bomol nujage buku susai tong nokha saga no mane tisai tong ta bo basina bagai ko tong engke khorsa robi chini para eng tola bukhangni sobaika arom na hani bo jalti hemeni bono जों saka engke bo tubdang phioga no hanye bo sawangka bono जों daya parkha daya par pore boi ko eng tin phaikha जों je nokho mane eng tin phainai bo o musukni sakao kaphainai o musukno bo dkhai rasui rkha engke musukni bokrong dkhai rasui rkha musuk bo duita jaga khajak godana kaisa khajak bokrong kaisa khajak bo puja phas bokrong ni rasui mani yogni ya musuk tei bo kosok tongkha engke bo tai sa thangnai phirok phainai tei sa musukno bo godana rasui rkha engke aproko musuk yogi thangka musuk kotok thangai o je bridge nohoro o bridge gana thangai se musuk bo kotok thangai bo kon khani kare musuk khani bo site kotok thangka kothang porse bo o hama khaisa musuk bo kai thang engka oloke yang musuk aing thangka engke borokho ormangkha haide engka apro norok orjaga je pro nongor je tongpro aboni pore norok bahike koita rogoman kasa bor koi gonta norok nai tongna nangkha जों to oro bo kulugmani adongo na haina lekha chesta khaiye जों boni kulugma jaga phaimaliya tui bo kotor जों ke bon busla bo sawo tui tola ekdom pura speed bo oro kri khana kosok thangkana hani bo sawo bon busla no engke ani kakano ta engke bo sawo engke जों wansuka aing thangkana hanya जों aingo biriso o aingo kaisa biris tongo lama oko jompon ortu jompujula biris road o je paka bridge o bamsir tini ya o a je laisumani aro mare kasuna hani thangka tono haide o jaga ang khachik thangka khachik thangai ang o jaga thangka engke omthai segono जों kologo khairjak जों aing bai emene जों para bo kaisa oron simpu para जों aingo jaga kesmi जों yang sei phaimani engke aingo sin jotono jati gusti bo kwbang ogo bo kwbang oi जों aingo kol khalaika okhlaika kasulaika okhlaika kobor saharo जोंno laiyako hinai engke laiyakoni sama pore ang to mokol bai thangmani nuda da kwlungmani ang thangka sak sakno saisungno khachikui thangmani pore ang ogaika engke thangma pore khe oro lailaiya जों dwkhai rok swnglai khub tongni naikha engke tarpore fire service no call khaima fire service bo sopaikha bisi khon duglia fire service bo iko 25 minute 30 minute haibai no fire service bo sopaikha takojala fire service bai oko jeraina fire service phaikha engke phaimnai engke aingo nasing engliya aingo gonta kaisa hai tongkha fire service no tuisung fire service no tuisung gonta kaisa chongmani pore se जों yang phaikha engke fire service okorok no borok sungo bo jaga kuluk borok kulugnani bo kulugman jaga phunukna phaipro se जों o dead body जों o jaga mano or apurke bahike mangkasa afro engke bahike ma khabala ang saimaliya omoke bon busla no oro phunukna phaitini bon busla no lupe mani kufungjak nugui nai bon busla nukpho engke obo khata ang khata aingo sikho je kasuma jaga ang to apro sopaiako angke khapangni takhok tei bukhuk song जों norok no spot je jaga santi debarma musuk digra rwmani yango o musuk digra rwmani o gana gini o je borok musuk rwoi ayang narte ke hake phaioi musuk je naiphaina phaimani tuyo kulugjak apro sonjoy no nuhurui je sonjoy no sahoroi je bi ni pi sono sahamani yagulo bo oro taisa phaiye naiphaiman pore ayang o thangpiu ka taisa kulugui ko kosogui je thangka hanai erpore khai last to obo haikeno saimankha je जों koktoma saimankha tabuk o spotono orono bono santi debar mane kwthui mankha phiya bo sakbo kisa hamtaiya boyos bo wngkha oboni bagui bo a jorao belai khe kwchangjak hinui जों mongoleশ্বरी ni khukti bo khwnaka phiya obo o tuima o je tui hingkhe obo bamsiri tui hinjago o bamsiri tuiyo no lai thangjak 1993 BC je omo haike tui tormani yagulo bisi kwduk mani ulo taklai 2024 BC omo haike puila tei waisa tui kotor khe wngmani o mario hasteo kwbangma jaga no alert jari khaijak tongo je jotono sotorko tongnani bagui phiya musuk no hamjagui banchirinani thangui nai
langma choka Santi Debarmani phiaba tabuk chung ama haike tripa hause chung chinthini koktoma tongo khoroksini hai ama haike thimani o je watui je salni saltang watuyo je khoroksini je thimani patimung kebo ba mongya kamio hingke harwa kwagi thika yango mono phasingo hawa harwa kwagi buma bufa busa ama haike thika ama haike tipra sani bisingo khoroksini thimani koktoma tabuk sak joratui hingke chung norokno phunuknai o area nadi bisi kotorya omo bisi kotorya o je tui thangmani lama iko nor tui naidi omo khail haise phiaba miani salong angke je babe watui waka tripura hasteo je omo haike yang sakani je ban tongnai rok o ban rok bo bai phaimani bagui omo belai ke tui pungjak phiaba yang norok nugui mankana iko tabuk bo mari tongkhoi iko yang o tabuk bo mari tongo je tui busjor ti kasaka o tui kasamani oro chung tabuk je ang je tak basai tongmani obo bai sak kusungni wngkha hinui chung koktoma o saimankha phiaba chung tabuk oroni ganani chini tei khoroksa bukhuk bono je Santi Debarma thangui je saimani je o jaga musuk bo je rwmani o je thangui saimani yang o musuk tuyo kolok kuphung tongkhani je saimani o saimani bono bahai ke saikya bini nok hingkai iko oro iko tabuk je Mongolsori je Santi Debarma je thwinai bo no thangui saimani o jaga musuk digra roi bini musuk kolok kuphung tongmano o nogo bo thangui saikya bo byangtui thangui saikya abole chung saimalia phiaba Santi Debarmani nok ikoro oro thangui bo saikya hingke tabu Mongolsori Debarma boni nogo thangui saimani hingke bai bahai ke no byangtui thangui saikya obo ni nok na Iyaban hingke bo oro je musuk rwmani pore bahai ke ni noro thangui saui tam saka nung to thasing saka phiaba bo byangtui ke thangui no abo saikya na boy ko yang lama ti thang yang tui thang hingke apru ke obo tui kotor dasa ti ko to mangja hingke bo byangtui thangra yang oro je bo musuk rwmani yagulo yang tui haike thang apru bo sujore ayang ni yang musungna phaje phaikya hingke tui bini musuk te kolokjang nukha hingke bote wase kipil thangai ani or thangni saike tam musuk kologi thinya nai tongkha tam kha basire naikha hinai hingke thomni naigen na hini ang boi baksan phaikya phaine o sujora phaine phelikasung yang tui kwbangma torjak hingke ba gang bono musuk ebre waisa tui bisingo waisa saka wangai haing okoi kolok kuphung tongo hingke ang bono saka mua tui yolang han tang khodi ang bin basala bibising ang bono saigena sakata bin basala saigena sakata singna saigena na bole juan ba duri tan soipan nuthung hingke ang bin basala saikya bin basala saine bin basala bo phaikya hingke tema san daran basala sonjoi bo phaikya hingke bo ar sini no se habuinai okoi tongha tamhnai kologi tongha ta ang bono nusnu khali ta apurke nung je thwinai no nung nusnu phalia kipil haipur kang tai bono nukliya hingke ba apurke tui bising se habi kologi tongkha habai kolog jakpho ang bono nukliya ta apurke nung nusnu phalia ang tai bono nukliya bising habi tongkha bo ang tai bono nukliya suro sondasim se nukruk phayo sondasimi buan sai sikang aingo khek saman kin phaike do laman simi bo khajegi phaikya hingke ang kha teruk ke phaike bo khajegi haikya hingke apro chili lupa datam bungai bokhora ko khitongpho sondasimi chili lupa nuk phaike ta tei habai thangman nukha ta hingke khapangni takhok tei bukhuk song norok saiman khana paithago Sanjoy Santi Debarma je Mongolsori ni thangui saimani erpore engke Mongolsori Sanjoy nori hinka erpore Sanjoy phaikya Sanjoy phaiye aje thwinai Santi Debarma no nuk phaimani yagulo chili lupa khe nugui tongphaimani erpore taiwaisa bo bini bwsla Santi Debarma ni bwsla bibising no phaimani yagulo olo bibising phai naiphaimani yagulo jefru Sanjoy oro nugui ingyangi nai bo ayang kasuna bagui oro kolokhang angke tui speed ni bagui ayang tola kasunan bagui bamsri tui ni yang je jompoi bai choponogor laisumani je paka bridge tui laisumani aro kasunan thangsini hingkai bini bwsla Santi Debarma ni bwsla bibising oro phai nuk phaikya erpore ke borok fire service no khobor laimani pore erpore hingke tui komikha jorao asuk jora borok rutuk laimani yagulo tui truk komikha erpore ke
BBC फायर सार्भिस रनो खबर मान परे फायर सार्भिस रक फाइ नाय फैपुरके अर तै किसा कमिखा कमि फुरुंगा हंके न बरकनि यांगो आजागाव कलु कुफुंके बमल नुकजाखा नुकनाय हंके BBC बनि बिसला न नुखा अमहाय कक्तमा नरकनो जों स्पट बो फुनुखा खापांनि लुकुरक ताबुक पाइथागो जों अ पार्टी मुंनो तुयै जे शान्ति देरममानि बिनि बिसला BBC बाय कक सालायनाय तामुखे बबाहाके नुखा ब ताबुक ब सक पायाखो ब ताबुक ब कास्तो खाइतिनि ब सिमलांनि किफिलियाको जों जरा कदक मारमै नासिङै दङ नरकनो पाया पुइलानि सिमि पाइथाक जरा बबाहाके ओ पार्टी मुंगै लांमा चखा अ तैमावो पामसिरि तैमावो नरकनो आं साका थासिंबो 1993 बिसिओ जे हाय कतर तैं माने यागुलो ताकलाय 2024 बिसिओ अबहाय माने अ त्रिपुरा हास्ते गोबांमा थायनो अबहायके त्रिपुरा सरंनि बिसिंगो खरक द खरकसिनि थैमानि कक्तमा खापांनि ताकुक ताय बुकुकसं जों नरकनो पुइलानि सिमि बाय बाहायके ताकुक शान्ति देबरमा जे थैमानि पार्टी मुंगो बामसिरि तैमाव जे थैमानि पार्टी मुंगो नरकनो जों फुनुगै दङ फियाबा नरक आसो खालुगै नाय तंमाने बागै नरकनो बेलायखन हामबाय मारो तामनिके ताबुक जों सोंलायनाय अब अंके थैनाय थै थांजाक शान्ति देबरमानि बिसला बुमुं BBC बरक अब आफरु बाहायके बबाहायके नुगैख्या थांनायो मंगलेश्वरी हायके बा सन्जयनि खुक्ति खानाका ताबुक बजे रिंजागै थांमानि यागुलो बबाहायके बिनि बाबुनो नुगैख्या जों बनि खुक्तिनो खोनालायनाय साग्रादि बाहायके निनि बाबुनो आरो थांमानि बबाहायका फुंनि सिमि जे ब मुसुक दिग्राना थांगै आफुरगो नरक थांफुरगो नोंनो नुखा बाहाय फुङो हंगा त ब मुसुक दिग्रा रेनो फाइया रि फाइदि नगो थुइ चंग फायो गो माइजा देथमा आफुर माइजाया गे दसा समयो आन तंमा नगो न आमा माइखोरि रिखा गे माइजा तै आमा बाबुनो साका आंबो साका निनि मुसुकले बियांगो दिग्रा रो वाति फाइमा मारंसो कति तरनासि इनसाम बरो तितर तंनानि तरिया हने माइजा तंगता गे माइजा बिपाय सराबसा बुसुक बाइसा केलागे बिरि रग नंया कय ब थांगा आफरां नगो नता आंगा बनो आबा हायिं तंगन हने सेमि हांगा बा आं गे ब आबा हायिं तंगमेन परे बाय चिरखगै सापाइया मुवा आबा हाबा हायिं नंगा हने हिंगा आं थांगा थांमानि बाबुनो तां नुगुलिया हायफोन आं आ जागाना हाबै थांगो नि बरक जे सामो बाय आं साचुक नुतुगै नायसोगा आं कोनजो कलगि पाख्या आं नों आफुर हाबका जागाव तुयो आं थांनि नुतुक सोगा आं बाबुनो मालिया छाक तो सगिया ति योगै मांसे आबो आं लेंसो कुन मते सिकिनार फाइमानसो आंनि साचुंसे आं सिरसे कलगि थांगा आफुर आ मुसुक जे मुसुक बाचिरनान बागै जेबो तुयो कलग माने आ मुसुका बबाहायके थाङै नयका नों आफुर मुसुके तो हाय कुफुं जाजाक तुइ तो एकदम मारखे फाइजाक हाय कुफुङै हाय हामासे फफं दंबा कर आ बाबुनो नुतुकता मुसुंनो बां दुरि खेंनान दुनो चेष्टा नाय नायसुका बखरकनि खुलुं मालिया इंगा अलखे उयां पारानि न जों बांगाल हायनो बनो नंलायो आचारे आरमि फायो गे बनो थाङै दाबै तान छुरिखा मुसुक नखे मुसुक बासिखा मुसुके बासिखा एर परेखे नरक जे निनि बाबुनो आरो जे तुयो कलग मानि परे नों रुतुकमान परे हला ताम का डिटेल साखिन रे पुइलानसि आ नुतुंगमान परे खां नुतुंगि मायांगे आंका बै नगो फाइया नगो फाइनाय जानि जारे गुसिरंनो फुन खाइरेबे क्या बाबु ति कतर कजक थांका मालिया फाइबे गेरा दिने हिंगार परे खेउ ति पाका बिखा पारानि बरक बदाय गेला हिंगा इंगो थाङै आइं तो कजक गै थानो हने आइ संगा इंगो थांले क्या आर परे खे फायर साइबनो सों फुन खाइले क्या के फायर सार्भिस फुन खाइके बरक सराबता तंखे सकपाय क्या हिंगा यां फाइनापन गारि तो पारं माया बिरिसो ति पाका ति कडर बागैचा हिंगा ब दखल गोलखा नायलेगे ना हने फायर साइबस सावं गांगे तुबुई आं फाइया आबो आफुरके नों फायर सार्भिसनो तुबुई फाइकेटा इंगे जेफ्रो नों आरो तुयो कुलखा हने हिंपुरके नों आफुर पारानि बर रकनो रिहिन बाइलिया त जे आन बाबु आरो तुयो कुलखा जतनो किसा पारान बर फाइबे गेरा दि रखन नों पारान बर रकनो रिंया दा किनारो पारान बर तंबायु आफुरता आं बाबुनो जे नुतुक तंफुरु रगता आं बे बिसिंगा हाबै आफुर पारान बर तंबायु इंगे जेफ्रो नो फायर सार्भिस नो
samani yaklo fire service thakia pai oloke bahake moro man khagono aba fire service logi payment pore bo fire service phaye o bridge ba sakawa chime basa oi haino nai tong phale boro nga ang no khati kiya ang saisung nayang thangi nemeni kisa bokhoro nugjang ma hayingo hepa nang phasa pro sahoya kota jabara rok nang nan tong olokhe phikung nu khori rikha nga oro nu hne bong nu nungoi aphor ke takar jola bukhangni taise sokbe bio ka fire service tai dolsa bor to yang paring malia ba nge bor phaye ti sawi nogo osugara da phaiga ba ta apru ke jepru arwo nin babu no jepru bomol nugo apru ke tui busu jara apru busuk balo khanorok jar murgai tongman pole koi gontan pore nukja kha aji kuthui bo saro 10টা সময়ে bo maise ongkhor thangmani nga boni pore to bono mali hani chung okoi tongmani pore 12টা 5 hai rogo bauno kuthi manghata o lupepe nukjangmani Angke air pore ke neng aro je nukhma pore ke forester no sahor kata ai je fire service no sahor kata air pore ke neng bai khai ka borok ti saman pore tam khai borok ti samani pore aro kinara ti sai ko nyai kha borok tangi rok nai nyai kha ke thika nani sauta borok ba apru je o kuthai ti sapru aprun babu je tuyo je kulukti tongmani apru tui bohok bising tui ko bulong rok da bahai ke man kha bohokle tui man nang jak da tui bohok man nang jak mari lekiri bohok pe to warok nya ta tui man nang kha bohok to okona nang ble ta bohok rok ke dujak ya ta এরপরে আর কুথিনো ti samani aglo ti sawe fire service ti samani aglo ko bahai ke norok ni authority ni bakhakte kono postmortem rok khlajak ka bahai ni yabon pore ko MDC phaikya MDC rok phai ke block chairman phaikya ke BDO rok phaikya police dar ka bo duita jaga ni phaikya radapur bai chomnagar outpost ni ke borok sawinai post madam khainen miya talang hata borok ke tam suggestion reka MDC phai borok samake to post madam rok khai kagos rok already document thiging bai khangke kisa sahajo nai ni sauta tabok yang Tripura government ni bakhakte haste hapang ni bakhakte jirani SDF ni bakhakte norokno je 10,000 rang subasu rikha মানে abo kubida made mankha kubunu sar aba besok subasu rjakha MDC rikha 2000 ga borok video bai aro borok 10,000 klang to 12,000 total SDM ni bakhakte rjakha 10,000 Angke MDC rika 2000 ke 12,000 jak tabuk thimani yaglo ma ke to Tripura hasteo kabangma thayo ma hai pati mung to obo to प्राकृतिक दुर्योग कौन का हाई अब तो के बुस नाम यांका हाई के कबा हापंग फाचिंग सुजुग सुविधा माननानि फाचिंग थांगे तंगमनि अब हाई के बब हाई सान मानथानि मानथाइ रग कुनु नरगनो सारा साकाबे सासाय चन्द्र रखा borok samake to aba hai je tiyo kulge thine rongni ke kagos bebang no post madam report dogo koro kagos bebang no mama khenge borka 4 lakh rong manu hani umti sim sauta bu 6 de sengra ab to saimiya tabuk nin babu thimani postmortem kre khlaja gari bodok damangkha post madam do tini aro khaino tui hayo document damangkha boko postmortem ni kagos rok daman mankha aro kagos kaisa to mam kha hapeno tai sapta kaisa ni pore se tai onyo kagos manai ni sauta tabuk ama haike kabangma thaino je thimani nukhung rogo o watui no bar phaimani wo abo haike hapangni phasing tui abo haike 4 lakh rang rjagui tongo tabuk norokno bobo haike SDM ni bakhakti pano bobo haike sajaka abo borok kha tabuk norok post madam khaiti phaye kagos ready khaiye bongno saho de borok taise phaifinai bo ni sawo aphor borok tam sana bo to tak saimiya koto sar tabuk nini babu thimani yaglo nini wan sumung bahaya ma haike je nin babu musuk nainen musuk no banchirani thangi thika nin feeling bahai abo to om haiki thion hin bonum saimiya abo no khongo chol na ni keba onek no hosto nglaise naita nung tam khlai tong tabuk hang toy ko buni samurung no khayo jong kari borok ba samung khaya ga masa ya samung khaya ge masa
baike no choli tonglai menta tabuk oron norokni tak norokni nukhongo sabotong norokni takubukuk sini poribar member khe to babu ang hingke ani joma tang sasungsi hingke ani bihik tongo ani busa tak cherai masa tongo sungno tai oro jek tongno rokhe to no ganar khe to ani moi ni busarong no ta ke moi songbo tongo hingke tabuk norokni nukhongo ni nama nin babu to mutai chakha tak ni nama norok asuk nung bini busa khoroksano tabuk nung nini obo haike je party mung tongui thangmani yagulo tabuk nini norok khe ni nama bai norok ekloge de tonglai sung ekloge no tongo sung thansa khe no ang sasung chingkela ang bahikela porok bai alak kha tongna bang ang babu songbai dol khe no tonglai ta je engmani kisi misa samung thang ta hagen chalai tonglai ta khapangni takuk tai bukuk song norok thui thangjak Shanti Debarmani boni busalani khoktoi bini mung BB Singh norok khanai mankhana bo bahike thikya phiaba chung puilani simi paithak jora norok no bo bahike thikya boro thikya tamungi bo spot bo norok no chung phunuka phiaba hapangni bukhaktoi kwbangma obahai sal kisa sikang je salni saltamni bisingo je hasteo watui nokbarni bisingo je amhaike thimani pati mungo haste hapangni bukhaktoi amhaike kwbangma sepsap tongo o sepsapni bisingo tabuk miyani salo je thimani salo yango borokni obo wngkha belbari block ni bisingo khobjago jirania SDM tei jirania SDM ni bukhaktoi 10,000 rang borokno chubachu rwjakha o je pati mung amhaike tuio kulgui thimani pati mungo hingke abo haike no saklaijak haste hapangni saklaijak je chubachu amhaike je pati mungo thwinai rokni phasingo je chubachu jaknai tabuk srai no saimankha je hapangni bukhaktoi amhaike accidentally wngui je thwimani pati mung kebo nok bai thio kebo nok phobjagui thio kebo harwa kwak phobjagui thio omo hairokno hapangni bukhaktoi saklaijak 4 lakh rang rwjaknai phiaba borokni thwimani bebak samung bebak raidani bisingtwi samung raidani bisingtwi borokni document rok jai khe rwjakkhe abo chubachu mannai hinui chwng koktoma saimankha phiaba hapangni bukhaktwi bo obohaino saklaijak tongo tamoni hingke chwng saimankha miyani salo belbari block ni BDO Radhapur PS tai Jirania PS haike bo Champanagar outpost ni bisingo khobjago hingke abo haike no BDO Tosil SDM jotono phai borokno obo inquiry khlaijakka omo haike no Tripura hasteo kwbangma jagao no tabuk sak joratwi norokno ang thasing puila bwsakha Tripura hasteo kwrwng thaio kebo buma bufa bwsa harwa kwagwi nok phobjagui thimani koktoma kwbangma tongo tabuksa joratwi Tripura sarokni amchai Tripura sarokni bisingo khoroksini abo haike thwimani pati mungo khobjagui chwng koktoma saimano khapangni takuktei bukuk song omo haike norok khalogui nai tongmani bagui chwng omo hai tabuk je pati mung kwbangma jaga no omo hai wngui tongmani o pati mung rokno kubui mangpili norokno chwng phunuka phiaba kwbangma jagao boro tamung kha wngya bebak spot location soho norokno chwng phunuka phiaba thinango tei kubuni omo hai kwbangma chini Tripura amchai rong bisingo kwbangma jwngjal kwbangma birman omo haike thwilai thanglai wngui tongmani bo norokno chwng phunuknai khalogui nai tongmani bagui norokno belai kheno hambai maro norok tini hai omo hai koktoma rok norokno chwng phunuknai next norok nai tongdi ani loge camera person ni loge Monish Debarma ang Korpin channel nai tongmani bagui norokno belai khe hambai जों साइमानो 21 तारिख और शांति देबरमा हनै बेलबेरी ब्लॉक नि अंडर शांतिनगर एडिसी विलेज और खरकसा जो ओ स्पॉट और बिनि डेड बॉडी माने बरन थै माने बिनि मुसुक ठीक और दिगरा जाक आबनो बान चिरानानै बथांगा जे तै तरसे फेमस जरांखा बदारान तै कुतुलमले मुसुक तांखरमान बारन तै हाबि थांगा तार माने तै कितिङै बार दुल जागै थांगा अबनि बागै थैनाय दे चंगाफोर लगे लगे खबर मान लाइके फाइलाइका नायलाइका आं खबर मान खांगाने सिनि बेलबेरी तहसील SDM BDO
चिनि थानानि चम्पनगर जिरायनायनि जे उसि बरनो तुबबाय आं हस्पिटाल फायका एरपर आं फाया चिनि सिगांनो आं जतनो फोन बाय थानानि बिसोर गसाका फायर सार्भिस दंनो जेसेबां साहरदे फायर सार्भिस आंनि फायमाने बहुत तै कतर पारंग मलिया फायर सार्भिस जगाजगै ताकार जरान फायर सार्भिस फाय अबनो कथैनो डेड बडिनो बर हस्पिटाल तिसा लागिका अबनि बागै बलाई की चुगिया नुखं अमहाय वातै जरा बर माइसानान सिबलाय की कठिन बनि बागै बरक ने जे कुनु खमदा करेका बरक न जिबियो तलंनै बरनो जे पोस्टमार्टम खायरा आं फाइका बसला गसिया बसलाना हायपना जो जबरदस्त हायके नर जेसखम पोस्टमार्टम खाने कारण अमहायके थैमानि गभर्नमेन्टनि नर जेसखम फेसिलिटी माना नांनाय के एसडीएम अलरेडी साका जुदि अबनि कुनु पोस्टमार्टम खाया पोस्टमार्टम रिपोर्ट माइनिया गाय कुनु मते अबनो जों हमसन माया अबनि बागैनो जों वान सलाय आकलाय जों अरनो निजिनो आं निजि सब बरनो जत मानता गारि अरेन्ज खयै सुबाय आखय आजागा बरनो पोस्टमार्टम खायनो बसला हंका आपरो ओ जब फना कास्ट खायनो बागै सकना बागै चम्पनाव जा हातिनि थांगा अलरेडी बसला करै छने नांगौ बाखिरि दं अबनि बागै आं तायवैसा एसडीएम तायवैसा मत जों पोस्टमार्टम खायनो रै हबैमन परे तायवैसा एसडीएम बाय जग खायनो एसडीएम नि लगे लगे ब बिनि गभर्नमेन्ट पक्ष हइते 10,000 फाइ ताइसे जों सुबालाय फिपिउ साबु मियाराव हायखनो जों खलायजा दाबु खंखाय मियानि पोस्टमार्टम कारण तै कत रानि बजार तै कत थाङै मालिया आबो बाय प्रब्लेम खा अबनि बागै मिया प्राय बर 4टा 4.5 हेराव जिबि हस्पिटाल सगै अंकाय मिया पोस्टमार्टम ना तिने ताइसे सबै पोस्टमार्टम खाय तिने अर ताबु डेड बडी सब जा डेड बडी ताव कास्ट खायन बागै तिखलाइन बागै आं ताइसा अजागा बरगै गोरङै बंनो आपद बिपद बाहाय ताम आबनो नायजेन बागै आं तिने अर ताइसा फै मानजा फैयो जो कास्ट खायन ताबक अमहायके हास्तेव गोबांमा जागा फ्लाद दंगैनाय थैमानि रक मांखलि गासै फाय रुपानि हापांनि बखाक्तै जे फेसिलिटीज माना तंमानि आबो हायरक जे साख्लायजाक कोनो सादा साख्लायजाका जे बुसुक खयखतिनि माननानि रक बाय बलाय नांमानि कक्सुमान बागै अलरेडी एसडीएम बाय आं निजि जब तो फाइले भिडियो बाय फाइ तहसिल तहसिल फाइ इनक्वायरि खलायरेखा खलायनायनि परे गभर्नमेन्ट नि जेता नांखुक माने जेता मान थाय अलरेडी 4 लाख टाका बरकना रुनानि बागै इन्सुरेन्स खायजाक ने कक जाक तार माने गभर्नमेन्ट जत नांखुक माने फेसिलिटी पर माननाय आमन बागै अबनो आनि जेता अर मेन उद्देश्य लाइ समान का बंने कागज पत्र बाहायके ठीक खलाय ताम खलायमान अमन बागै लाइ सो कागज पत्र ठीक खयै जे बरकनि जेता नांखुक माने कोनो मते ओ जगह सरकारनि जेता फेसिलिटी जे मान थायो बरकना रुनानि बागै आबनो ताम खलाय ना आबनो मेन आनि उद्देश्य लाइ सो माने गभर्नमेन्ट अलरेडी अर चिन एसडीएम हयते साकला जका ठीक नर कागज पत्र ठीक मते जमा रखांके बर अलरेडी थानानि तो इन्वेस्टिगेशन का फायर सार्भिस दिन उनका एसडीएम निजिफिका तहसिल फैके अब है जो तो कागज पर ठीक मन परे जों अब जमा रखा बने नांखुक माने जेता 4 लाख टाका अब बरक गभर्नमेन्ट फेसिलिटी माननाय हिनि जे